tumaze amezi abanyororo batakamba yuko batakironka indya zikwiye, rimwe rimwe mbere zikabura bakamara iminsi atazo baronse. Ariko rero abategetsi abari amabohero nibo bigumira mu gace, twebwe n'ukuri ubwanwa bwapfutse umunwa, kuko benshi basemereye natwe twasemereye, mugabo turabura uko tubifata. N'amagarama bahora baronka 350 bababwije amenya yuko bagiye kuyagabanya, kandi batanguye kuyagabanya. Ubu basigaye baronka igice cyayo, bakabaha amagarama 175, naho nyene usanga ayo magarama adakwiye, usanga baha amagarama 150 gusa. Mwiyumve rero umuntu w'umugabo, umuntu akuze, kugira afungure ku munsi igarama 150, izo garama wumva zotunga umuntu umunsi wose. Ni hamwe rero usanga abanyororo babuze uko barya, ryo gituma birirwa barasemerera. Jewe mbonye ibintu biriko biraba mu gihugu, ni ukuri ku bintu vyerekeye ubukene, inzara, usanga rero akamaramaza. Nkanswe rero abanyororo ntibabitaho, kuko bobo naho bopfa leta ntakibabwira. Murazi yuko hariho n'abapfuye bagahira mu ibohero rya Gitega, umengo ntacyo byabwiye leta. Rero nkagira rero ni kwima indya umunyororo nico kimwe no kumwica, kuko nta handi abakura abarindiriye turya babahanye tukari twafungura. Rero jewe nkagira nti leta niba idashoboye kubagaburira, leta nibafate za ngingo zafatwa n'umushikiranganji w'ubutungane, barekure abanyororo b'ivyaha bito bito, barekure abanyororo bakwirije itakare cy'umunyororo, cane cane barya bahejeje iminyororo yabo ntacyo bariko bararima mw'ibohero, babarekure. Hanyuma hasigaye abanyororo bakeya bashobora kugaburira. Ko umushikiranganji nivyo tubona nawe ari vyabona, none turibaza tuti bihagararira hehe? Iyi ntumbero umukuru w'igihugu yama yasemereye, yama yavuze, aravuga tukarindira yuko hari icyokorwa tukabura. None abantu bazogera ku byo bavuga gusa, hanyuma ntibije mu ngiro.